Việc phát đam trên mau bị bịa mà mắt hai thật cắt tình nhu. Với việc trên bịa và tốt thật cả tạc về tì. Cắt tình nhu cứ cả đăng cùn. Cắt tình nhu nó cả tăng ốp ca răng chi nia tây tê chỉ cắt tình nhu nó bè thả nẹ đăng cùn. Nẹ thoa mà mắt nó ở đây trên bôn thầm hò. Cắt tình nhu vì nó mà trên tư chỉ bôn phải chạy buồn. Cắt tình nhu vì nó mà trên tư chỉ bôn cha. Tư chỉ bôn châm ràng phải chôn. Cắt tình nhu vì tư chỉ bôn chan sâu cơ rinh sâu. Bôn chi vừa tiên. Bôn xong cả tiên. Bôn tẹ khả năng lúc cả tiên. Tầng ông vừa tránh vì thoa cắt tình nhu. Hẹt này hào y bàn bà bột chìa mà cha. Bà ông trông tra xâm đai thật cắt ta nhu ta. Thè mà mù liêu cắt ta nhu ta. Bà thế là ta cắt ta nhu ta. Gia sân là gia sạp bà bò nhán chìa vừa chế tệ. Thật cắt tình nhu nâng chìa rư. ទាំងអស់បើអត់មានកតញ្ញូវាអត់ចេញបន់រួចទេហើយកតញ្ញូនឹងជាប្រធាននៃបារមីធម៌ទាំងអស់បើអត់កតញ្ញូអត់បានត្រាស់ជាប្រពុតទេកតញ្ញូនេះជាហេតុសម្រាប់សម្បត្តិសពយ៉ាងកតញ្ញូនេះមានហើយបន់ដទៃរមែងចម្រើនកើតមានអញ្ចឹងកតញ្ញូនឹងវានាំអាចចេញមកទៅជាបន់ទាំងអស់ក៏ប៉ុន្តែកតញ្ញូវាគូនឹងកតវេទីកតញ្ញូគ្រាន់តែដឹងឯងកតវេទីធ្វើតបផងវាមិនធ្វើតបទេដឹងនឹងដឹងអត់ដង ឯអ្នកណាជាអ្នកកតញ្ញូថាកតញ្ញូនឹងវាផ្ដើមចេញមកពីបុគ្គលបុគ្គលនឹងយើងកុំឲ្យបដិសេធថាទេសនាអីធរអាអីអ្នកខ្លះមិនជឿទេតែជឿឯណេះជឿឯនោះប៉ុន្តែមិនមែនទាញតែម៉ែឪមកមុខទេបុគ្គលខាងកូនមានកតវេទីកតញ្ញូកតវេទីចំពោះមាតាបិតាបុគ្គលជាសិស្សមានកតញ្ញូកតវេទីជាមួយគ្រូអាចារ្យ បុគ្គលជាប្រជាជនមានកតវេទីនិងកតញ្ញូជាមួយថ្នាក់ដឹកនាំរួចណែពុទ្ធបរិស័ទមានកតញ្ញូកតវេទីជាមួយនិងព្រះពុទ្ធដូច្នេះកតញ្ញូកតវេទីនិយាយសង្ខេបដោយខ្លីសំដៅទៅលើបុគ្គលទាំង៤ពួកហ្នឹងញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយហើយចុះយើងសូមលើកទុក រឿងដតីទាំងអស់នោះមួយដុំសិនយកមកនិយាយពីកូនកតវេទីនិងកតញ្ញូរបស់កូននេះតើវារបៀបម៉េចវាមានការឆ្លងវប្បធម៌ឆ្លងវប្បធម៌មួយចំនួនដោយសារខ្មែរយើងខ្លះទៅនៅប្រទេសបារាំងខ្លះទៅនៅកាណាដាអូស្ត្រាលីអាមេរិកខ្លះនៅក្នុងស្រុកខ្មែរផ្ទាល់ ពេលដែលទៅនៅប្រទេសគេឆ្លងវប្បធម៌គេនោះខ្លះទៅឆ្លងសាសនាគេនោះបើខ្លះទៅចូលរៀនសាលាគេនោះអត់បានរៀនវប្បធម៌ជាតិខ្លួនឯងខ្លះទៅធ្វើឲ្យកូនមួយចំនួននោះធ្វេសប្រហែលមិននឹកនីដល់ម៉ែឪប្រឡែងម៉ែឪចោលជាការគ្រោះថ្នាក់ណាស់សម្រាប់គុណឪពុកម្ដាយនេះ បើយើងគិតទៅតាមបែបប្រពៃណីពុទ្ធសាសនាវប្បធម៌ខ្មែរទួលនីតិកូនមិនត្រូវលះបង់ឪពុកម្ដាយចោលទេណាបង ត្រូវតែស្រឡាញ់ត្រូវតែថែរក្សាត្រូវតែចិញ្ចឹមត្រូវតែនឹកឃើញប៉ុន្តែសូមម្ដាយឪពុកកុំធ្វើប្រហែសដែរគេថាតពាំងស្នងអាស័យកូនប្រុសស្រីស្នងម្ដាយឪពុករូបម្ដាយឪពុកបាត់ទៅកូនឈ្មោះអ្នកគេឈ្មោះម្ដាយនៅនឹងកូនទាំងឡាយដែលមានកតញ្ញូនៅឪពុកម្ដាយអាចឲ្យពុនរាយនៅលោកទាំងបីបើចឹងតពាំងស្នងអាស័យកូនប្រុសស្រីស្នងម្ដាយឪពុក ប៉ុន្តែបើសិនជាតពាំងនឹងដោះចេញពីគុំអាស័យអាស័យមិនជួយការពារទេគេកាច់យកទៅស្លបង្ហោយអត់បានស្នងអាស័យទេបើអញ្ចឹងចង់ឲ្យតពាំងស្នងអាស័យតលអាស័យជួយថែតពាំងផងមានន័យថាបើចង់ឲ្យកូនដឹងគុណចង់ឲ្យកូនកាន់ប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់តលម៉ែឪនឹងជួយដឹកនាំផងបើសង្ឃឹមក្នុងសាលាស្រុកគេនឹងគេអត់បានបង្រៀនវប្បធម៌យើងទេបើដូច្នេះហើយបើម៉ែឪមិនជួយទេទៅហើយ ដូច្នេះកុំបន្ទោសថាយីកូនមិនដឹងគុណមកពីកូនគ្នាវាមិនចេះបើដូច្នេះសង្ឃឹមម៉ែឪនឹងជួយក្នុងពិធីបន់ចូលរួមមករបៀបម៉េចតាំងពីធ្លាកពាក់តាំងពីកាប្រកិរិយាក្នុងពិធីការត្រូវធ្វើម៉េចកូនចៅត្រូវដឹងរបៀបម៉េចនោះសង្ឃឹមម៉ែឪនឹងជួយកូនផងឥឡូវក្នុងថ្ងៃនេះកូនគេណេះប្រហែលជាមិនបាច់ម៉ែឪជួយទេគេដោះគេថ្លោះឡើងឯងដោយបាឡាក្រូចវាស្រួយទៅតែមកញោមណាបុរាណពូលមួយទៀតថា លោកកោយប្រែរៀបប្រែសក្ការៈកូនសោតមិនខ្លាចអ្នកមេបាសិស្សសោតមិនខ្លាចគ្រូអាចារ្យរីឯភរិយាមិនខ្លាចប្តីវាចេះតែប្រែកលាស់អញ្ចឹងកូនខ្លះលែងគោរពម៉ែឪសិស្សខ្លះលែងគោរពគ្រូប្រពន្ធខ្លះក៏លែងគោរពប្តីអំពិលអំពេចទុំមេឃព្រឹក្សាអួតអាងបញ្ញាថាខ្លួនឯងភ្លឺអសីអត់ថ្នាំងអាកាំងវៃមិនលឺអនុយខែភ្លឺខ្នាដែលងឹតសូន
bị đam tì mất tục ai à cha bà kè vô hà gầm nạp cạp luôn đọc sài cho hạt thầm anh dây kịp tùy à nội khai plư khna đa ngất sâu nè miền bộ vệ bay nè khôn ông bổ rãi xì mà nụ rộp lôn nè môi xì khá ba nè cà đào xì khá luôn nè bay nè xì câu nè bay xì khá luôn luôn tên nà mình ruột à trong thà xây ọt thân năng à kèng vay mình lưu à nội khai plư khna đa ngất sâu bị đam máu mẹ ở đây bà đáy có máu thân năng thân năng à xây về miền thân năng hay bà nà dương chú mùi mẹ ư kèm ai thân năng thân năng ai tà miền bị à xây bị tập giác miền dây ấy tình dây mẹ ư nâng ấy à kèng vay mình lưu à kèng cái đạm mang lưu mau bà nà dương bà mẹ ư lưu công lưu tòp quát ấy phụ quát bè đông đai nhóp tà chá tư lưu chán chừng khám ên dì mơ tà thamà chá tư lưu dương nhôm thiết nó à nội khai plư khá nát à ngất xôn toàn con nơi rua hộp bài ban toàn mọt nơi chì hôm bông con nơi chó đầy nơi trô tựa tuôn càng cát vừa ai hói cầm chàng quạt sạp bắt hơi nồm kìa dùng sọc sạch đáy vừa ấy bà quạt đến bàn tựa tuôn đấy mình dù thế mình ban mà rôi chứ năm thế con nâng bạch bì dương tự hơi bà đôi chứ này toàn con nơi rua toàn quạt mọt nơi chì hô toàn nơi nơi mưa khơi ai quạt sạp bài hào tư nì nây à thamà chông bà chìa prap tập bà nâng tuôn nhiệt tì côn, sầm rạp chun chít khám ai dương nha nhóm Phật-bút-ta-sa-sa-na lúc sầm đánh thạp thật tao nê sang thỏa rạch xa mi dương cao máu mai ư thơ lọp châm à lấy dương châm cột vinh tì bì kết chăng nê sang thỏa rạch xa mi bởi côn mai ư miên kết rồi vô lốt côn trưng mở chuối kết ca nghiền nô ai tì bây con là văng sang thỏa rạch xa mi bà tì bát thay ra xa bùi bông vông tà côn có cầm ai thơ lẹ chó ai tì buôn tia gia chiang bà đệ bà chìa mi thay ra xa trọp để gọt chạy áo nâng gom an lụa tích lụa tì ấy tục ở nụ xa vô rì khá lạc hoang ai tì pram tẹ khả năng an lụa bà tia xa mi bởi mai ơ xa nắp bắt bong chì vật tờ hói côn cháu nòm khní thuê bôn tẹ khả năng an lụa bà tia nô tư áo ý tử ca chun bai chun tức chun nôm chùm nay trây sạch xa bốt xa ơ áo xa bay bà chạy lùi cạ prạ cạ bà nè kê tham mần toàn xong con tê nà nhôm chẳng thưa mạch bàn xong con Phật bốt mình toàn hào xong con thế kì thật trăm ta tọp con này ta chun bài tất nông chùm này đâu ở cho xong con thưa mạch Phật ống trung xâm đành thay dô chạc khao phí cử vê mê ta bê ta rao và sát thê sát thê sàm bà tiê giá sá mạ ta bê tê mì viên xê tê bà tật thà bê tê mà nếu bị khổ tăng lai mà đài ở bốc nà bùm toàn miên sát thê nhàng có đài miên sát thê ta mà đài ở bốc bùm toàn miên xây lẹ nhàng có đài miên xa lạ tư mà đài bùm toàn miên chạ kẹ nhàng ở miên chạ kẹ mà đài ở bốc bùm toàn miên bà nhà nhàng ở miên bà nhà tư tần nè kẻ hai thật xong côn hỏi cho nhàng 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 là biếp mát nhàng có đài miên sử thi nhàng là biếp mát nhàng ở miên xây nhàng là biếp mát nhàng có đài miên sử thi ai có đài đạp thô ai có đài màu vọt nhàng ấy quạt miên bánh nhá, ai quạt sẽ đạp thoa rồi giúp thơ ấy quạt riết đất chun quạt ấy tự bọn kia ấy tự sẽ đạp thoa nhàng quạt ấy miên sá đất quạt mà sẽ ma tiên sá rư còn lên prai quạt ấy quạt càng sá là chó rư quạt đất và sóng tự ao sá đọc tế hỏi quạt tự tuôn sá nâng nhàng quạt ấy miên sá nhàng quạt ấy miên chạ kẹ trong ná trong con kịp tên nhà là bó đô chứ là bó ọt tầng nề hối dung mà chun quạt ban mà quạt ấy đó là quạt miên tới cha nè nhu nhung mạnh mạnh nâng mạch dây vào màu đạn lá này cho tục kênh lâu chả nhà nông phượng đã chẳng tới dây có thắng khi nhom cái nát tóc bạc kim luôn nên đang tới chuyện này nhìn luôn bên đó kia rồi đôi chân này dừng trong dây ấy tới chè thà lên đây của cha ấy xong mà chia sải tam bất tư mà đai miên rồi bỏ từng nâng hỏi được quạt miên bán quạt lẹ bong cao hai bước bơm mà đai quạt miên bán ấy chả kẹ của cha kẹ phải thà lẹ bong chẳng côn trong phần riêng mà đai ở chả kẹ to là chun quạt ở trên và là côn khác chun chun lên chun đối với nhảy chun đó ao tạ bơm hột chun mà rối bắt chun phi rối bắt ao tạ bơm thải quạt tóc đai chai vi ở sân bãi có ớt phẩm chai với có thứ nhà tôi ơi đạp phơi cái tinh hoa lý chẳng lên chu lên ấy đâu mà ớt ngọt cái này vào đâu luôn tam bất à rom có cha cha nắng có châu chết phơi bón phơi quạt khơi mà nuôi tầm na quạt sập từ to ơi có lại quạt sập từ chẳng hay quạt khơi thay anh bị comment mâm nặng ba bảy sập từ tầm rom chậm câu nói luôn nó vừa ớt đằng sau anh không đốt lương che bề cặp đầy đại sắt lục đô và rót và rác sắt chỉ bất sắt thiết từng ruo nẹt kha tiếp rosi miên cây miên cặp miên lập miên không vay bắt đầu cuộc gặp bóng và tao và lướt nền chinh phút kia của họ kìm bắt kia mà cạm mà chậm mà xin tầm rõ mình chậm bia ruột nâng anh đang bạp bà nà đây bà đôi chân này anh chết sạp anh không thuê bón à rõm gót con kết sở bài từ rương bón và ai ta bàn bón sở bài với con chun lối ai mai vô tờ chai mẹ mình sở bài chết thì vô tờ châu bón hồi ta đã là con khơi chết thì tình là u
ao ta ban lôi đón đáy bồn thế này tu sát nó tê từ lúc thiệt là độ tu sát tục ở ta ban lôi tê từ lúc tê từ giả chào ta tê cái mình dưới chỗ bồn tê kia là bắt đầu chân này hói dưới ngọn đăng thả rôm rồi bằng quát nó mà sợ bài khang nóng á nhôm nhiệt bút thả bò ra sát hay à rôm mà đai dạ bốc rồi sợ bài nực khơi nhà rương khang bồn khang tiền chăng á đôi chân này hói nhang con ở miên chạ kia à nâng bàn chung một thả cắt tình yêu hơi môi tiết quát cùng toàn miên bà nhá nhang ở miên bà nhá đôi chân này song con nâng tọp con khó khăn nè chuột bài tật nồng chân nấy cái hai thật tọp con ở cho nhang con ở miền sư thiê xây lẹ cha kẹ bà nhá hai thật song con nâng ngày nâng dừng thua nâng thua ấy à nâng à cái hai thật thua nâng song con này bán và song ao xa là phải nâng nhang con ở miền xa ôi bán chun song phía rẻ ai con bán con nâng ái chạy chạy kẹ ôi bán ni môn và song mà tê xin à nó mới con nâng miền bà nhá nâng miền sư thiê đôi chân này con trai của bông thua nâng hai song con bọc cô nà song con và nét chung một thai chìa con cắt tình yêu ruông đòi khlấy tuôn nè ti con trai ruông đòi khlấy bay nhỉ ti mũi bùng ai ơi nơi ruông trên trăm con kì hai ta chi vì ta mà hạ cách ti pi con trai nâng anh bùng ai ơi nâng anh cha vây chỉ ri hai thua bon chùm ran và chôn chôn quát hai thả dụ vật tàn hạ cách ai chùm này ti bấy kì hai thật tiện khả năng lúc tiên là cách chùm bùng ai ơi đôn ta mà phong chập chai sau hia tiện y bê cơ để thật lập bạch tới dùng thua bon là tư chùn chẳng tận bay đấy chẳng có thực bọn chung có nâng thơ bọn tẹt nâng nộp tiên chung đoàn nhạc sạp ôi chim ran bật chân đôi lúc rùa cha ban bật chết âm bì cam bay mạnh nha thơm ác rõ nà bình chết đôi sân khai khlay anh ai kì hào thà chi vị tạ mà hạ cách chi vị tạ mà hạ cam nơi trong nà nơi trong con trai hai con lăng lưỡng bọc sơ bọc sơ tật nộ kì hào chi vị tạ mà hạ cam chụp liêng chì vật ở chì vật con miền nấy nàng nàng kì hài đi sơ đạt chân á giờ tôi áp phí sai kì hào riêng kì hào xa mạnh nhiều phí sai nơi tạ kèo nơi gốc nơi khai phật bột khá kì hào bôn cà tử nhu rì kì hào bôn áp phí sai kì rô bố kì áp phí sai mai ơ kì áp phí sai nơi bè thật bọc prùm sọc sọc mai ơ kì lực tầm càng tầm năng nhưng chẳng chi vị tạ mà hạ kè chi vị tạ mà hạ cam nơi trống đạt lực bọc sơ bọc sơ tật đôi thằng ngày mình ayu vật tận nạn cái ayu vật tận nạn cam nơi trong niệm môn và song chấm ran preh bật ai mai ơi dương sắp bực ban sắp preh bật hỏi quan nâng cao ayu ban về bật tạ bật tăng nâng chỉ kêu thay sa ca pi đôi kri mình nôn chư chết sắp thay bẹp chia ban mình ban bị khổ song rút trao ló preh non tu tu bập bốt bỏ ngao sanh nhã đọc bậc ca yếm sâm đài prap sắp sanh nhã đọc bậc ca chia chừng ngữ ayu về to từ tiệt bọn cát chỉ sát cùi mê tự bắt phượng che chết đo sờ bóc chương của tôn sạp của tôn hào tự nam mình rui tê anh một tập phượng che sạp coi nứt đo bẹp bật phượng chung bên sờ bóc cùi nâng lột áo tụi cùi nâng rui chỉ vật to từ ti bọn cát chỉ trai rõ riêng phượng áo trai rõ nơi cả đào viên trong rùa to tiết anh ta kêu mau khơi cái chạp vô từ ngào ăn cha lời trong rùa to tiết nứt đo bẹp bật lẹ phượng prau trai rõ miền chỉ vật rùa to từ tiết ayu vật tận nạn cô ma ayu nơi tập bẩm bơ ngày tiệt tê trời sập miên cam pia chỉ môi ạ mà nô đại chiến sanh ra bao sa đại về sự vốn là bộc phai na tự xua tập bao tập bao tham đăng tê tự xua prea cho phong thao ni môn và song chấm ran prea bật ạ bộc con ni môn và song mai chấm ran prea bật bẩm bơ yup group bẩm bơ ngày ạ mà nô prong mà do chỉ vật khơi kê đo bộc bộc thọ và song chỉ ti bưng khơi bị khổ song trôi mai chấm ran prea bật khơi tăng bộc bộc trôi mà tiết coi vô tha kê con trai prea kê con sa prea hai con do chỉ vật kê tụi kê ruo cho con tập lọp từ vĩnh ayu vật tận nạn con ma ayu nơi tập bẩm bơ ngày tiết sập so ở lâu cao ban ayu đo là mà rồi mà phơi nọ đào xa anh một phép nơi bệ bà rất bán chỉ dương niệm môn và sống chìm ran bệ bà rất ai mẹ ở dưới sẽ đạp đài mình trầm tập bà nó môn nâng chìm ran bệ bà rất ai mẹ ở đó nơi trai xa ra nạ cung chỉ tì phân trai xa ra nạ cung bệ thà vật thâu đây chỉ tì phân xâm rạp ai dũng chỉ vật dương chả từ hơi khám hiện ai tì phân tế bàn đột bà la sao và tiên thì sẽ khu nẹ sọc thang ai chìa bà cô lập rịp đôi sẽ lập chơi tôm miên bò lương hay nhô mới sẽ lập chơi tôm miên bò lương nâng bị prong mà mấy prong chú đôi vì khẩu song bơi chỉ bò lương lương nó vì khẩu nó prong chú đã cho cái bè thanh nhẹ khơi thay là vì khẩu song bơi chỉ bò lương nó chỉ bò để sập chơi chú cái bè thanh nhẹ khơi thay thay vì ấy thay vì cá chả chư sạp đôi sập chơi tôm bị bò lương nó bị thay prong chú và đôi chân này háo sẽ biên cư của sao rồi bò nhẹ sao có comment sao cả rau hay ti bả mặt tận nào chỗ nhẹ thưa ti bưng đào luôn cho nhẹ chia riêng rút ra com chia mà đùn lồng ngon khai chỗ chỉ nhẹ chia
ឲ្យ ខិត ខំ ធ្វើ អំពើ បុណ្យ យ៉ាង ណា មិញ គៀ ថា នេះ ព្រះ អង្គ ប្ររព្ធ ដើម្បី ឲ្យ យើង ទាំង អស់ គ្នា ពិចារណា ថា ខ្លួន អញ ដូច ស្លឹក ឈើ ទុំ មាន ពណ៌ លឿង អញ្ចឹង វ័យ ចាស់ ហើយ គ្មាន ណា យក ទៅ បាន ទេ មាន តែ បុណ្យ កុសល តែ ប៉ុណ្ណោះ នេះ ញោម ញាត ពុទ្ធ បរិស័ទ បាន គេ ឲ្យ យក សរណៈ គុំ ជី ទី ពឹង អ្នក ណា មាន ត្រៃ សរណៈ គុំ ជី ទី ពឹង នឹង ឯង ថែ អាយុ ឲ្យ បាន វែង ដែរ តា ឲ្យ ពេ ម្នាក់ ដើរ ចាប់ ទៅពោះ រហូត គេ ប្របួល ទៅ វត្ត គាត់ អត់ ទៅ ទេ ចូល វត្ត គាត់ មិន ចូល ដែរ ចាប់ ពី ក្មេង ទល់ ចាស់ ថ្ងៃ នេះ ទៅ ចាប់ ចំ ពោះ 1 ដែល គេ មាន សតិ ដូច មនុស្ស ពោះ នោះ វា ដឹង ថា តា នេះ ខូច ជា ខូច ប្រំ ទៅ សល់ ប្រំ ទៅ បន ទៅ ទៀន ឯង សោះ ចំណាស់ ប៉ុណ្ណឹង ឯង ធ្វើ អញ បដៅ តា ក្នុង រង នោះ តា នឹង កំពុង ទៅ សូត្រ មន្ត អាគម អេច អូច អេច អូច ដាក់ ពោះ នោះ ពោះ បើក ពពា ដឹង ចិត្ត ឃើញ ពោះ វា មិន ស្ដាប់ បល័យ មន្ត អាគម រត់ រត់ មក សន្ធុ ងាក ក្រោយ លេង ប៉ាត់ កែង ពោះ ចិត្ត វ៉ាប់ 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 ប៊ីប៊ី កែង អូ អញ នៅ តែ យឺន បន្តិច ស្លាប់ ឥឡូវ ហ៎ រត់ ទៅ មនុស្ស នឹង វា ធ្លាប់ ឌឺ ឲ្យ គេ ឃើញ គេ ទៅ វត្ត ពី សូត្រ ពុទ្ធ ធាង សរណង កច្ឆាមិ អញ្ចឹង ឯង ធ្វើ ឌឺ គេ ពុទ្ធ ធាង សរណង កច្ឆាមិ ពុទ្ធ ធាង សរណង កច្ឆាមិ ធម្ម ធាង សរណង កច្ឆាមិ ជា ថា ឲ្យ គេ អញ្ចឹង ប៉ះ គ្មាន ចិត្ត ដូច គ្មាន ជ្រះ ថ្លា ឯ ទេ ដល់ ទៅ រត់ ភ័យ ពេក ចពប់ អាដុំ ថ្ម ផាំង ទៅ វា ភ្លាត់ មាត់ វា កំពុង តែ នឹក អា ពាក នឹង វា ភ្លាត់ មាត់ មក វា ចេញ ពុទ្ធ ធាង សរណង កច្ឆាមិ ខ្ញុំ សូម ដល់ ដល់ ប្រពុត ជី ទី ពឹង ប្រាប់ ទៅ ពោះ វា ទុច ង៉ោះ ហ៎ តា នេះ ដល់ លើ ប្រពុត ពធម ប្រសង់ ជី ទី ពឹង ដែរ បើ អញ្ចឹង ទុក ឲ្យ គាត់ រស់ ចុះ កុំ ចាក់ គាត់ ត្រឡប់ ទៅ វិញ ទៅ ខ្ជាក់ កែវ មនី 3 ដុំ ទុក នឹង ទៀត បាន តា នឹង អង្គុយ ទាំង ហក យី អញ វា ភ្លាត់ មាត់ ដូច មុន វា មិន អាយុ ខ្លី មុន ភ្លាត់ មាត់ ទៅ ណា ឯ ណី ឲ្យ ចេះ ថ្ងៃ ហ្នឹង ចេះ មក ភ្លាត់ មាត់ ចង់ ពុត ធាង សរណង កច្ឆាមិ បើ អញ្ចឹង ហើយ នឹក ឃើញ ថា អូ រើស កែវ មនី នេះ ថ្វាយ ប្រពុត ពធម ប្រសង់ ហើយ ថ្វាយ ខ្លួន ជា ឧបាសក ពី ថ្ងៃ នោះ មក ទៅ ចឹង អ្នក មាន សរណៈ គុំ នឹង ទេវតា ក៏ ថែ អាសា ដែរ ណា ញោម បាន គេ ឲ្យ មាន សរណៈ គុំ មាន សិល អត់ អី សោះ ស្លាប់ ទៅ មាន សិល ក៏ អាច កើត ជា មនុស្ស ទេវតា វិញ ដែរ ដូច្នេះ នេះ ហើយ ចម្រើន បជន ជីវិតៈ មហកិច្ច ជីវិតៈ មហកម្ម ត្រង់ ស្រោច ទឹក អាយុ វឌ្ឍនៈ កិច្ច អាយុ វឌ្ឍនៈ កម្ម ត្រង់ និមន្ត ប្រសង់ ចម្រើន ព្រះ បរិត ឯ អនុប្រទានកិច្ច អនុប្រទានកម្ម នៅ ត្រង់ ប្រគិន ចង្ហាន ប្រសង់ ឲ្យ គេ រស់ ជូន បាយ ទឹក ញោម ញាត ឲ្យ គេ បរិភោគ ទៅ ឲ្យ គេ មាន ជីវិត រស់ ឲ្យ ជីវិត គេ រស់ ជីវិត យើង នឹង រស់ តទៅ ទៀត កូន ចៅ ដែល មាន សទ្ធា ជ្រះ ថ្លា ធ្វើ ប៉ុណ្ណេះ បុរាណ ហៅ ថា កូន មាន ធម៌ កតញ្ញូ គឺ មិន ចយត់ ពាក្យ ថា មិន ចយត់ គឺ វា មិន ងាយ ស្លាប់ ដោយ ឧបតវៈ ហេតុ ផ្សេងៗ កូន នេះ ឯង ជា កូន ដែល មាន ទេវតា ថែ អាសា ការពារ ពី ព្រោះ បុរាណ ណាចារ្យ លោក ពោល ថា កូន មិន ចយត់ គឺ កូន ណា មាន ធម៌ 6 យ៉ាង ទី 1 កូន ណា ស្ដាប់ ពាក្យ ឪពុក ម្ដាយ ព្រាន ប្រដៅ ដោយ គោរព ទី 2 កូន ណា ចិញ្ចឹម ម៉ែ ឪ ដោយ គោរព ទី 3 កូន ណា ថែ រក្សា ការពារ ជំងឺ គាត់ ដោយ គោរព ទី 4 កូន ណា តន់ ពេល គាត់ ឈឺ ស្លាប់ ទី 5 កូន ណា រៀបចំ ទុក ដាក់ សាក សព គាត់ តាម ប្រពៃណី ទំនៀម ទម្លាប់ ទី 6 កូន ណា នៅ តែ នឹក រលឹក ដល់ ឪពុក ម្ដាយ ធ្វើ បុណ្យ ជូន គាត់ កូន ណា មាន លក្ខណៈ 6 យ៉ាង នេះ គឺ ជា កូន ល្អ មិន ចយត់ ទេ សូម្បី ពពួក ទេវតា គ្រប់ កន្លែង ក៏ តាម ថែ អាសា កូន នឹង ដែរ ប៉ាអិន រៀប ចេញ ទៅ ណា មក ណា លើក ដៃ សំពះ រះ ពី លើ ចុះ ក្រោម នា តលៃ ទេវ បុត្រ ឆ្ងល់ ថា រួច មហា រាជ សំពះ ស្អី គេ ពី លើ ចុះ ក្រោម ប៉ាអិន ថា ណា ណា ដឹង គុណ ឪពុក ដឹង គុណ ម្ដាយ ចេះ គោរព កោត ខ្លាច តកូន រៀម ច្បង ថ្វាយ អង្គម ណ ុង ដូច្នេះ ប៉ាអិន ជា ស្ដេច ទេវតា ថ្វាយ អង្គម អ្នក ដឹង គុណ ឪពុក ម្ដាយ ទេវតា ទាំង ឡាយ ក៏ ថ្វាយ អង្គម គោរព តាម ដែរ អញ្ចឹង បើ យើង គិត ពី មហា ស្នេហ៍ វិញ មហា ស្នេហ៍ ប៉កែ បំផុត ពាក់ ដោយ មនុស្ស ពាក់ ដោយ ទេវតា តាម ស្រឡាញ់ តាម ថែ អាសា បាន ជា ប្រពន្ធ ថដីកា កាល កើត ជា សវណ្ណ សាម ត្រង់ សម្ដែង ធម៌ ប្រោស បច្ច័យ ក្រុង បរិណ អស័យ ថា យោ មេ តរង ពេ តរង វា មច្ចោ ថា មេ អបោសតិ ទេ វា ពេ ណង តិគ ឆន្តិ មេ តា ពេ តិ បរង នរង អ្នក ណា នរੂ អ្នក ណា ចិញ្ចឹម មេត្តា បិតា ដោយ គោរព ថ្នាក់ ថ្នមថែ អាសា ការពារ ចិញ្ចឹម មេត្តា បិតា ដោយ ធម៌ កតញ្ញូ ប៉ុណ្ណេះ បុគ្គល នេះ ទៅ ទី កន្លែង ណា គេ ស្រឡាញ់ គេ ចូល ចិត្ត គេ អាណិត គេ អាសូរ គេ លើក គេ តម្កើង គេ តម្លាង យោ គេ តម្លាង សក ទេវតា នឹង ជួយ ថែ អាសា បើ មាន កូន សត្វ តា កូន ល្អ ជួប ទៅ នឹង ព្រះ ប្រទះ ទៅ នឹង ធម៌ ជួប ទៅ អ្នក ល្អ ជួប ទៅ សប បរោះ បើ មាន មិត្ត ភក្តិ ក៏ សត្វ ទៅ មិត្ត ល្អ ដែរ ចេះ វា សំណាង អញ្ចឹង ប៉ុន្តែ ក្នុង បរាភវៈ សូត្រ វិញ លោក បច្ច័យ ប្រាប់ ផ្ទុយ ទៅ វិញ លោក ថា កូន ប្រុស ស្រី ណា មាន ទ្រព្យ ធន ធាន ហើយ ខ្លួន មិន បាន ចិញ្ចឹម រក្សា មេត្តា បិតា ដែល ចាស់ ជរា ហេតុ នោះ ទៅ ជា នាំ ឲ្យ វិនាស វិនាស នឹង ស្អី គេ វិនាស នឹង អស់ ទ្រព្យ សម្បត្តិ អស់ កតញ្ញូ អស់ គេ ឈ្មោះ អស់ លុយ អស់ ការ ងារ អស់ ផ្ទះ អស់ ដី កើត ជំងឺ គេ លែង រាប់ អាន សព្វ យ៉ាង សត្វ ទៅ វិនាស ហើយ
mau bị ấy mau bị mình đăng con mẹ con ấy thà áp bầm miệng con đó na đó là cua sa cái sóc san sập bái cái thà ô cua sa cái mình sập thèm con đó na mau bị ấy đai mau bị cái bập bật trâu chỉ hẹn nó bị cắt miệng con bập bột sầm đai thà miệt ta bị tọt bạch thanh năng ấy ta miệng kẹt là một tấm măng con pro sậy na chụp tụm nút bầm rong chỉnh chăm miệt ta bị đá con pray con pro sậy nút cắt miệng con đó ọt đâm miệng cồn nít tê và đá rô ở pi tình đọc cho nam mình khơi bỏ ông rô khơi miệng cồn tầng sam sập bầm bay bạc ca khăn ông nâng cồn nát đằng cồn mai ở cru sa nông miền sụp hè mừng cồn ôi ai bà ra phải vẽ số nó pleu vì ní miền đọc pi pleu tận là na hiện chim chương châu tới vì ní hơi khăn ông nô à mình đằng cồn miệt đá bay đá nó vì ní mùi đá đầu chân này nhiều mai ban chỉ dương ngày nay cồn chai pro say lược đầy khởi ma tô thui bằng cung lục ở bốc nẹ mà đai để ban bằng ca rụp cài cồn mau cài lô miền cầm hoa khoe com chôm cồn sông khởi ma tô thất bát tha miệt đà bầy đàn đi bập bút tục sma đô chi tu ong nay bập bút chăng dây nhôm nhiệt bút thập bò đã sát tai miền dây mà nẹ nô quạt miền cồn bị sao mai bẹ nó câu nói về ban chế mà sinh đó bộ mình chun mai học thế vài bia mai nó khơi chế câu liền đây và miền mót thì cái vô từ vót cái vô thì cho vua chế từ đó vót vài bia bằng số thanh niên vài bia ai bia hào gì nữa nhưng thật tệ đúng chỉ comment bia ai phóng bia nhóm bột thầm miên bia này bia vô từ vinh vài bia này bia niên vô chế từ lâm mà vinh mà đau về cho đồ bia bia này nào liên trang tận này cô mình khơi liên trang đó không khơi chụp đẹp này na rồi mình khơi vô cho vô lan vậy bị máy tam thằng này có tam mưa là thằng nào chơi cái vô nó chứ thằng quỳ mưa từ mưa máu chơi với bạn có lẽ mưa cái bịa nực ở prui anh nói từ nông bản anh nhỉ từ mùi nữa nơi nghiêm chơi chiên tận đây ham hoạt xong cái lô bản cầu à mùi thề nắng ai mài ờ nắng mùi thề ai mài gió tới này bàn mùi ở prướt ai ta bàn ấy bàn mùi hè bàn mùi mà thế nào bàn mùi bỏ khoa học đặt nông mọt lọc chừng nào nhỉ bàn mùi sao mang gì từ vật đi ra ai à cha u trong thạch cồn khla chưa bon khăng vô mà hộp chân chân ăn từ vật và mai ở đây liền trong bàn nà nà phơi số cồn tham miên sao rứt tê bật lang liền bài nhọ bù nhược chai khơi sầm lo kê cồn soi vương can thạch ắt ban sao tê nhầm lo còn tay từ vật tê ấy ừ thà bực cồn đồ cà na chạy ừ khla tới cồn thì thà bị mình trai ừ xin mình lục ba ừ ở tại đây rồi em ơi anh hộp cái thạch ba tiệt chân niên nâng do chơi từ vài bia và ông xuống tham mạch tới niên vài bề hẹp thì hơi nâng ắt khơi tí bỏ mặt khơi bề phong bật chết mùi tên này anh nâng bia bạc cò thẻ ở mái quạt hầu vai bạn phải bột thần nông ngôi bề mẹ nâng hơi chì bề ư nâng hơi chì bề cả lao thơ bôn chì mùi bề mên tên bàn bôn bần ná thơ bôn chì mùi miệt đà bày đá bàn bôn bần năng ngày mình lục rùa cha quạt thà bà thơ bạc bà bốt anh nâng rây dạ cam thơ bạc mẹ ư có anh nâng rây dạ cam đây cho bà thơ bôn chì mùi mẹ ư bàn bôn bần ná phương bọn cho môi bột nóng bàn bọn bàn ná phương bọn cho môi mẹ ở dưỡng của bàn bọn bàn năng đây nhô mai tầng kê tầng ạ thma tầng đi phù miên lăng ca tờ rô bột khơi cho bè xì mong bè thơ mò bè xô ăn nè bè mên tên nâng nửa tiên bà rai chẳng bè mên tên nửa tiên bà rai chẳng bè nà nơi ruốc bè mẹ ở dưỡng ở đây bởi chong phương bọn cho môi bè hai bàn bọn bình lên phương cho môi mẹ ở dưỡng ở đây hồi bè ní ná bịa cót mà mắt nó đau tinh tam xa tầm nước của ớt miền lũ này đôi bịa thằng này mình ở bờ cô này sọc sở bài nâng nhiều mới ta đau tinh bịa nâng tất mình cái đã lũ thế chẳng bịa chanh bị cả ai bé đô ngập bốc mặt đài đi chỉ bịa mùi đang miên tầm lai bầm phót bởi có ớt bờ thả sọc sọc hay có mọi quạt chế đã tầm nế vậy sao cái thả cừu tiên mặt đài thả bởi có ớt bờ sọc sọc và nó bởi có đã tầm nế vậy nâng kênh mình phót ấy bố bịa bré hả nhỉ thì con mà nẹ bà chồng thơ rô xì chùm nối nhớ mẹ khó thà con còn tớ ớt bị ư ai tớ mai sừng khâm con ai nhớ bà con ai tớ chào mai mai tì băng ấy con còn tớ à con nó rưng rút tớ mai nó khó con tắp chê đúng không à chào cơ bay vua tớ rồi ở cơ bay nơi bây vua vậy tớ con nó một xe khó là chê chê tớ rút tớ đón mọt xe mốt cơ bay bây mọt xe mốt rút tớ sạp tớ cơ bay bây chê mọt plan plan khơi con nó stu plow lốt bắt chôn lắm không cô nung lột lọt lọt vô tập hai vô lột và đan nó khơi thở máy chế thở cả bảy vọt cồn à lấy cả bảy vọt men
lượt đây sẽ bắt đầu rút bắt đầu mai ơi mai bữa mai anh chị con nâng chất mai cho ngài con vì nè mên cơ bây ôi con ấy sẽ lạp đó bắn ta bữa mai chị con nâng chất mai nâng ta sẽ lành con nê cơ bây ôi con thư ấy nhầm ban đôi buông xuông bắt đầu rút bắt đầu sẽ tự nghiệp khỏi cơ bây vì tôn con lên đánh thế bắn thả ô mai xong bây bị quạt chê chăng mên bắn chất quạt nâng ta sẽ lành con nê đôi chân này hai con xong khả mà tổ mai bị mai bà kè ná chạp bì nâng máu cơ mòi mai chê cơ mòi mai đã tùm nê vậy sao xong mày mai chun bố mai chun chê sẽ rây mẹng con hai bữa mai không cường dương trớp nè khôn ông prung vì hê rật thoàn ní nè nhóm xong bây ạ mà nụ xong bây khả mòi bì có thơ ai dạt bàn đai dương nơi bì tốt cổ chma đại miên chùm nưa thạp bì gà lạp lưỡng có bì nâng thơ ai dương ạ bàn đai đòi xa ạ tì bôl prung vì hê thoàn mai dương nè khôn ông tây đa khôn ông bì bù vê sẽ nghe về cái bay về cái bốc này về mà rồi về mà nơi trong bị mốc lâu nắng á về bà tê bảo là rồi chứ nhóm đàn lưu biện này của bà tê đôi xa ấy cái thảo bà rà mây con nâng khlang mẹn bà rà mây con khlang thế bà rà mây prung bì hiên thoa rà bà mai nó thè xa con nâng cả mọi xây mà biệt biên ban chẳng con cháu bên nơi con nông chìm rốt prung bì hiên rà bà mai nó ọt nghi mên cửa thân ạ thế bà nà khôi ta con nâng chân chân ngay vì mai ơ lênh nâng lênh nha mai ơ lênh đang con bán bì cửa thân ạ nô hay bà con nà ta xì mau prôm chìm rốt à bốc mà đai sẽ đạp bô à bốc mà đai oi bô à bốc mà đai vinh xong bây con khá chư khá bà răm rai chìa bà mà chìa bốc mà đai khá mà bỏ tật ta khá bà con đi xong bây con chìa nà con phép chìa mẹ thân bịa nâng bịa bô bẹp bà kè nà bán kê mà nói plết con miền đà bày đà tê ây lấy con ông thằng này con xong khả mà tô thư bôn nê à lấy thả má sở rốc xích đấy bì rương cam bì thị bôn đầy dương thư nê trong ọp rô mà con khả mai tăng ọc cuối chùm nay bì vừa liên thư bôn đôi kênh chẳng bố hẹt ấy con cà máu mai ơ chẳng chẳng à giang khao rụp bây cha tô mà ha phụ tì cao mê ta bê tê cạ xăm bà vô ao tà nạ con ma sạ ô chỉ giao rụp riêng cài nây con bro con xây cạt mò miên vây vật tà nê ca chùm ra ân cạt lang chi lùm đắp thung bà bàn nè đòi xa ấy nhộm đòi xa mà ha phụ tử rụp bà mà đai ở bốc đòi xa bài tức nông chùm nây đè mà đai ở bốc khát không chỉnh châm bây bạch thà đà xa ở rù hờ riêng ở miên chỉ vật mà ban mần men cạt lang rù đè ai nụ tê sọc miên phây à son on cro sừng kriêm chùm băng riêng chul bài mùi mắt sốc chất bắt đầy bì mọt bọt bì co ai con bàn ruo ọt miên tật đọc ọt miên ai hộp đào bè lật bạc lật xài mà dù mà sngao dù tật đọc chính châm con ở ruo ở riêng ở miên chí vật mình men con cán mà ruo anh thì tầm rôm dương ruo dương riêng miên chí vật mình đang mẹ ơ rô si ai khla chuồn ca rô si kênh cập lập không vay bật đọc bụt cập bông bật tông bật lực nên chinh phu kê của họ kê luộc đô bằng rọt bằng ra sát thiệt tầng ruo con bạc đầy bạc chương kê tha sát nít bốc chứ mùi sát nốt bốc prai ơi tà con anh ruo kê tha chiêm sát nít kê tha chiêm sát nô có to su nẹ khla đất lương chè prê cặp đầy đạch sát bằng bắt chỉ vật nẹ đất tây luộc đô sọc bẹt giang đam bây dương mà chinh châm con tầm rôm ruo riêng miên chỉ vật mà đai to su sọc bẹt giang đôi chân này hai con trai tăng bị quạt ban chính châm ở riêng ở sốt riêng châm áp hình sai riêng châm riêng ca ở con miền khu sở co bay chạy trọc sầm bát ao rồi hôn mặt đòn và bắn này ba mình nức nia đòn quạt tê con pol sẽ đây bằng mặt ở sau nhung cột thân nặng na con pha thật tê khi nhóm khemien ban ấy bị mai tê nè nè đây nè kiểm tinh luôn anh bia này kiểm ro luôn anh là này kiểm tinh lời luôn anh không biết bàn kê bị mai thế nó ập bưng nó bàn không nhom không biết phải giáo gì thế mai không biết côn này dùng không nhom thế à tê dương rosi luôn dương men bàn tay dương bàn say từ rosi chấm này đăng bàn bị na mai này ao dương bị đào máu nâng mai không bằng riêng hay ao dương từ riêng sâu tiên hay dương từ rosi đây cầm lang bàn tay vậy na đầy nâng bàn bị na máu đầy nâng đầy mai nâng đầy ơi chạy ao ta ở cho trường nâng bàn pina trường mày phóng trường ư phóng ở cho sạch dưỡng bàn pina sạch mày phóng sạch ư phóng cho chăng dưỡng chăng mày phóng chăng ư phóng này ao mau bởi chăng thị hồn mày ở nước nông nâng ở đáy tôi bây dừng rộng luôn dưỡng có thị hồn mày ở nước nông nâng ở đáy đôi chân này hào nhôm như đây tầm rộng con ruột riêng bên chỉ vật là bốc khla mà đài khla từ luôn từ rốt từ riêng tình riêng khôn ông pri khôn ông khôn thơm mô chú rộng chú rộng đông ô bà thơ chỉ vật nâng ô bà sạc khô thân ạ tăng bì sạch ca xe rập bư sọc bẹt giang nè khla từ khôn ông sở mốt chú là sai dô chỉ vật từ bà thơ nâng ô bà sạc khô thân ạ ôi ta bàn đôi chân chăm con nè khla từ si chú nô chú rộng ra kê kì sạch kì chê kì tha đôi chú kè đôi chú ma giang nà ôn ká ba ta trốc
ơi bị bao chớ ơi ta ban lui mà chừng chầm côn giúp bật lúc ngất bật pin bật bơ bật lâm bật bay bật bay côn chung luôn mình nghiêm mai chung tam côn côn chư côn cái đây là nghe từng giúp bay côn po côn từng vo pet ơi kịp chia ba lời chia tôi bay ơi lui ơi cạn luôn đây thân đi độ sung siêu đó có nhom sọc chất đây ơi ta côn ban ru bài dương rụm lấp piano sao bị đỏ chu cho tăng bị quát bao cụ cả top liêm mũ mũ tất đó cái ai lo dương máu dương chỉ bẹ côn quạt khăng na mà là hỏi bơ mình nâng khơi côn quạt tê thôi ba quạt dương nâng từ tua tốc na nhóm dương bơ mất từ vân từ cạn cầu ma hai ta mình đang côn mai ơi ti bấm phát nơi che rong không là rút giang về từ nia bấm phát dương mơ on cờ li na dương mơ na pre ma ha mô cờ liền đại chỉ tu từ dạ xa về bấm phát ca chiết na mau kiểu vay tích ăn pân pân croak co ca chiết na mau kiểu vay tích ăn pân pân croak co chiết chong croak bàn bua bàn chi pre ma ha mô cờ liền hơi nơi từ bộ sạt trư nơi từ cái tam vay bộ chào nâng tam vay tích ăn nơi pân pân croak co tiền hơi rock chiết chi ăn nay mau hơi kí sầm lấp rong tóc về từ ni rồi chiết tham mau bị ấy nâng hơi bị chiết môn miền bắc pon tới chưa nhuộn nhung bị bắc pon do mà đại ở bắc lô này tới sầm lấp bắc pon nó kí chặt mình sờ bàn tới kí luồng phát đầy nâng sầm lấp ở bắc sầm lấp mà đại chiết tới phải nhục tham mà đại nâng vía cọ anh chiết cọ anh cho bằng ọt bài bằng anh mình nơi thưa ba nhom chu riêng đặt bên kia chỉ bắt tóc của mình cho nên đội tranh của mình khá đây chấm này há quạt tia là chăng anh bằng anh quạt ọt thà quạt chỉ mai ở tây hồ chăng anh phải nhu rồi hốt đòi phát đầy nâng chưa long tam piệp bổn bổn do bổn mật đại khôn anh tới sầm lấp này nhóm cam piền nóng ban chi pre maha mô cổ liên thay cái sầm lấp rò rò chi đại nhóm mới thấy đấy mẹ na thưa ba bổn bổn mật đại kích mình thoát tết bồ đàn hai thà non đại diện cam này nhóm hai mình tập nó dương mới là chi tới sát tới chi cổ ma sầm lấp bổn bây đa khôn anh vô đi chi sầm bát lang chi đại ọc chà na bần ti bổn phật chi vật thay cái sầm lấp giang về tận nia thay cái sầm lấp giang về tận nia vinh đại hai nẹ sầm lấp nó côn khôn anh tiên con lang thưa sạch miên con nung mà sầm lạp to tiệt lang thưa sạch đòi miên con sầm lạp to tiệt mà đầu chân này hao cam pia cho mùi mai ư ni vì mình che chọc bán dương sông khả mà tô con khá prơ mai prơ ư nâng hao để cả nhóm cam pia mau tư chì cô tư chì cập bấy tư chì tầm rây xe tư chì khả nhóm bằng rơ kê kì prơ rộp liên sàn chân nam li rèk tu sai như kê nha nhóm con khá mai ư sạch đây nì dây bà đau mau dương khăn thư mốc cả nhê cả nhớ đã coát bán chì cát lang mốc cả nhớ có kê mà sợ bóng xa ta ngó kì nhờ ta ai mùi con khá mai ơ sợ đây bà đau này non biển lỗ ai xùm lọ xùm lăng đã cót cát mốc nét viết xa lêu đà tờ chương mơ tời cát đà tờ lách mơ tời thấp bông bánh muôn ngọp tía đọ đàm trọp ngọp đàm mật tế ngồi tóc chì mùi kê xùm lăng mít tờ xì kì tiêu nên là tờ chong viết mà sợ bóng viết ta ai thân đăng ấy cầm bì ai xùm lọ xùm lăng mai hai đôi chân nó hai ban chỉ dương cát mau phần này ru riêng miền chỉ vật hỏi bộ bốt trong ở dương rồi từ tua tiền nâng bàn chạy trọc xâm bắt chịt buồn phần này tì mùi nâng anh cứ xong phòng nò chá thuộc bọn cắt nhu anh châm mai ơ anh châm phần này tì bì bọn phòng nò thầm mây bàn đòi anh châm con chá phần này tì bấy bọ chọc nông chua chơi anh châm luôn phần này tì buồn co sang sân xong bọn xâm rạp luôn chẳng bờ con chá na miền cổng hoa khó chông tăng bị tối mau mai ơ thơ lọp như dây sau đây anh chê bật tích đưa cơ to mọt thư mọt viết mọt vội đạ mai đạ ơ khá chọc cam pia ná bơ mần xong khả ma tô quát ẻ hào chế ta quát sạp bạc tới vì nơi chọc cam pia nâng cam chịt rồi mà rôn cam mai bà chẳng đôi ngày nâng con trai kế thơ lọp rơ mai thua ni thua nụ ấy con trai kế xong khả ma tô mai ơ kế ọt tô ở kế ruột luôn xong bây cun xong mần ruột đấy bà nơi ruột cam pia chẳng con trai kế ngày nét kế bàn thua tất ruột luôn là ơ hay cho chùm này con trai nẹ đàn miên cam pia rơ mai rơ ơ đây hát toàn bàn thua xong nó kết là mệt đài bây giờ ta mai ơ sạp rút ọt mình bình nà ọt tô ao thế nè nhô chẳng mình mấy rộp bình và liên thua đối kênh chẳng chỉ cao phục bây giờ nít át tình nây nây cam vị thị bôn khăn ngay nâng sở rộp đời khlây nơi phần năng kreng dương miền cam pia tô khẩm hoa khó chứ con ấy con chai xong khả mà tô hồi hói toàn con nở rúa tôi tự bình chun chị bôn khó xó đo con khẩm hoa sạch đài miền nẹ sẽ đài cao mùi hai cao bị cao bỏ ông bệnh nập biên tới bà lọc lúc bột sạch nà mùi nó nè dây bị bà xạ của má nè nhóm mai ơ cha luôn anh xe cục chỉ mùi mất phẹt đài cho tia ọt khó chỉ mùi mai ơ tê dù dù mà đọt tia mà tia lùi mai tia lùi ơ hơi tự bạc vây bên cầm lo hai ông kia kì chui thuê ca mai ơ anh châm mai ơ con nì mình trăm tay mình chỉnh châm nè thèm tiếng mọt đọt bơ mai bọc cuộc hả ai ơ ông đong tức ơ ơ đam xa lôi luôn hộp hơi xong tiên lôi mai vô từ vinh bạc đào xẹp cục chỉ mùi mất hẹt thơ ba bà phục mà đai mà khai được là khai bàn chôn tiệm mà đòn mà đòn mà thơ ba mà đai căn này cha chư chỉ kè chư chỉ công chọc tờ say tờ xông thay bà cua tờ ban con mà cua chỉ bách con tờ mùi con nâng viên mình bơ mà thay và cất tờ đa tờ xẹp cục mật khó rồi hốt đòi thằng ngày mới kịp bay tùm nất trong tờ rô si tờ riêng sốt sọc chăng ngay mà xông lôi vô mai vô lôi mai ơ
tới mai khoát thằng con ai công tới ngày nay mai nó đào cá sấy khăn sấy mai chư thôn đào mình rồi tới ban na chui mưa mai vừa mai chả chén ăn ban năng hơi có bên đâu tới ớt đập tới đào vô lôi bị mai ớt tới bạt tới sẹp tới lập bay miền bị khâu mà ong vô mai kịch than lục nó bạc cài bằng liền na bằng liền ơi mình nó ban là dụng ven liền là dụng bạt tận nã của ma hơi bạc cài tê sna bạc vô kê na kê lập bay tới liền cho môi lục nó câu nó bị tơi kê đài sọc ngay du hơi đào tới bị trôi tới đập lục tê đáp lục tê sna chân tư lục này dây từ riêng là dụ vật tận nạ của ma che môi con chân đăng côn là bốc đăng côn mà đai đi sọc bẹp giang chân tư tha bơ là na cho ngày ban là dụ về anh xông là nâng anh cứ tha đăng côn là bốc đăng côn mà đai thay xa anh chăm ấy sọc bẹp giang tư đó là bê sẽ đáp thoa tư vị chụa tư lục tê chóp kia là anh từ tia hó nơi mà này anh hãy dụ vầy thơ mày tích cho tư thua anh cùng lục châu tới thua anh cùng lúc tha khi nhóm cả ná trong riêng là dụ vật tình nạc của ma trong khi nhóm cả ná trong riêng là dụ vên ở bàn thức đầy sốc lúc con này dây prap tha này anh trong bàn là dụ vên này anh trong bàn thức đầy sốc này anh trong miền trong bán này anh tự lọc đa tam sân nam chương này anh tự lọc rồi vinh tới đó này anh khơi nhà ná để biện lêu ai cặp khó hai biện sắp bài chương cho anh tự thức đám tự chương nông hai cư chì bà rà hôn này anh cổ rút là nông này anh thay ra xa là nông tới này nông bàn là dụ vên lưng chắc đặt vào vách chót đang bay ao thoi anh cùng lục thoi anh cùng bốc bốc ngơ lắc bắt lục là mồm bắt lục là mồm luôn anh thấy bà rong nè anh sẽ đặt mình toàn vô oh phong anh nâng chân lục tay na bắt che tại vì luôn anh đau đại sừng vai du du khơi nhẹ sau kinh chăm mai chăm ơi từ lúc bầm rong đôi su khi nơi chỉ môi mai ơi kinh chăm tròn chăm lang khi sập bay cả thái sắp tới đất sừng vai luôn hí anh mai anh chắc hơi quạt ọt bài ọt tức anh bình cầm lo hơi anh đa chào mai anh đất mai nó anh ta rô mai sân rô lùi rô cãi sọc cực tên chăm mai vinh sạp tật thua tầm nào lịch viên chôl phê chung ai mà rô mai nhô môi mai gặp bông ở chữ đê đơn cực tế sạp tật sạch hai mai vì kai phía mai nó lưu tật xâm lên con tù ngược lang chanh tức sang mà mắng tia nhà ai vẽ cặp lê khó cặp của chị đẹp này tới tiên nhà sài trường số ai chơi được sao mà làm được chơi rút tới bàn thui ở cồn bằng phôi đời phôi mông đời mông tới nước cồn càng pe sạp tới cồn nước khơi nhà cạp và kê để giảm mai chẳng nước khơi bịa đôi lục tề men lục than là na bịa ai khó hơi bịa bài trường con nâng ngơi chỉ bịa lực chỉ công thua anh công nằm mong mai xích cái đây là o mai thôi đang bay cồn tràn na lâu mai chết sạp từ hơi cồn mình toàn bàn thôi xích cái đây là o chỉ mùi mai thế mai đừng sạp bay bị cồn tới cồn khó thua na cồn cất tới bị đau sạp cục mất khó thua mai ở lâu mai con sông khả ma tô tật này sợ bọ lời chương mai tật này bà xạ lược đi mình men tật này thơ bạc mai thì con đang con hai con đang chỉnh châm mai tùm nụ bầm rong mai cũng phải dạy sao chạp bình ngày đang bàn con châm rúa đời ruột bàn tập bi bây ngày chỉ vật chạp sạc từ tật đáy là nhiều mai bàn con đang dùng sao sợ nó tha áo mai áo mai thưa sẽ cái đây là o chỉ môi con mà chỉ vất hai chùm này con bên thưa sẽ cái đây là o chỉ môi mai bàn tập bi bây ngày con mai sạc chào tới con mình vật bật đệ xa rây khăn á mai sạc đời xa con mình bàn thay to mai đất đo chùm ngư mai đạp ngôn hai bàn con mà con dứt bên khăn á dùm sắp đai mình vật bật đệ xa rây bàn biện năng ở rùm lực đo dương thật ọc nê để miên mai ơ ruột nơi ở chùm ngô nê con chăm hô bê bàn mà dùm sắp đai đi bạc sạc của ma ấy toàn con nở ruột nôm nê thưa bọn này toàn khai phư đôi kì thưa nông ngay năng chăng tới năng bàn sóc bàn chùm rán bàn chụp chì hai bắt đầu chứ nè bọn có sao để cả làng xong mà tự chạy chạy sai đọt bọc bạc ca rây chôn khám môn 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 khám